Good afternoon and welcome, everyone. I'm Judy Garber, the Principal Deputy Assistant Secretary for the Bureau of Oceans International Environmental and Scientific Affairs, and I have the honor and excitement of moderating today's event, where we'll be signing the United States-Poland Agreement on Scientific and Technological Cooperation. The United States and Poland. Witamy wszystkich. Dziękuję za przybycie. Nazywam się Judith Garber. Jestem głównym zastępcą asystenta sekretarza w Biurze Oceanów oraz do spraw międzynarodowych dotyczących środowiska i nauki tutaj w Departamencie Stanu. Cieszę się bardzo, że jestem tutaj na dzisiejszym podpisaniu umowy między Stanami Zjednoczonymi a Polską dotyczącej współpracy naukowo-technicznej. The United States and Poland have enjoyed a long scientific partnership, and today marks another milestone in that journey. Stany Zjednoczone i Polska od dawna już cieszą się partnerstwem naukowym, a dzień dzisiejszy oznacza kolejny kamień milowy na tej wspólnie przebytej drodze. The agreement we're signing today will enable our scientific agencies to cooperate more easily and represents a joint commitment to the advancement of science and economic progress. Ta umowa umożliwi naszym naukowym agencjom na łatwiejszą współpracę i stanowi wspólne zobowiązanie do popierania postępu naukowego i ekonomicznego. Signing the agreement today will be Ambassador Thomas Shannon, the Undersecretary of State for Political Affairs, and Deputy Prime Minister Jarosław Gowin, who is also the Polish Minister of Science and Higher Education. Umowę niniejszą podpisywać dzisiaj będą ambasador Thomas Shannon, który jest podsekretarzem stanu do spraw politycznych, oraz wicepremier Jarosław Gowin, który jest również polskim ministrem nauki i szkolnictwa wyższego. Before we sign, both our dignitaries will be making a few short remarks, and I'd like to invite Undersecretary Shannon to come forward and say a few words. Na porządku podam, że obaj sygnatariusze wygłoszą najpierw krótkie uwagi, zanim przejdziemy do podpisania umowy. Stąd też zapraszam na mównicę podsekretarza Shannona. Mr. Deputy Prime Minister, the distinguished delegation of the Government of Poland, welcome to the Department of State. Panie wicepremierze, wybitna delegacja, członkowie delegacji z Polski, witamy w Departamencie Stanu. To press and others, good afternoon. Welcome to the Treaty Room for the signing of the United States-Poland Agreement on Scientific and Technological Cooperation. Natomiast prasę i przybyłych gości witam w tej sali traktatowej na uroczystości podpisania umowy między Stanami Zjednoczonymi a Polską dotyczącej współpracy naukowo-technicznej. I would like to thank the Deputy Prime Minister for his personal interest and leadership in expanding our bilateral science and technology relationship, which facilitates mutually beneficial innovation and investment while enhancing the already strong ties between our two countries. Chciałbym podziękować wicepremierowi za jego osobiste zainteresowanie i przewodnictwo w rozwoju naszych dwustronnych relacji naukowo-technicznych, które wspierają wzajemne korzystne innowacje i inwestycje, tak też polepszając mocne już związki między naszymi krajami. The United States and Poland have a long and deep relationship, and we share common values. We believe in personal freedoms, we value education, and we share a commitment to provide our citizens with greater economic opportunities. Stany Zjednoczone i Polska mają długie i głębokie relacje i mamy też wspólne wartości. Wierzymy w wolności osobiste, cenimy edukację i podzielamy zaangażowanie na rzecz zapewnienia naszym obywatelom większych możliwości gospodarczych. The broad exchange of people and ideas between the United States and Poland is strong and represents an important long-term endeavor. Next year will mark the 60th anniversary of the establishment of the Fulbright program in Poland. Since 1959, the program has funded exchanges for more than 1,900 Poles and over 1,000 Americans. Szeroka wymiana ludzi i pomysłów pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Polską jest silna i stanowi ważny, długofalowy wysiłek w tej mierze. W przyszłym roku będziemy obchodzić 60. rocznicę ustanowienia programu Fulbrighta w Polsce,
który zapoczątkowano w 1959 roku. Na przestrzeni tych lat program ten sfinansował wymiany obejmujące ponad 1900 Polaków i ponad 1000 Amerykanów. Poland and the United States have worked for years to facilitate our science and technology relationship. Our countries signed the first bilateral science and technology agreement in 1972, right here in Washington. Polska i Stany Zjednoczone od lat pracują nad pogłębieniem naszych relacji naukowo-technicznych. Nasze kraje podpisały pierwszą dwustronną umowę naukowo-techniczną w 1972 roku właśnie tutaj w Waszyngtonie. This year, 2018, is an especially fortuitous year to sign this agreement as we celebrate the centennial of Poland's restoration of its independence. We proudly recall that President Woodrow Wilson called for restoration of a free and independent Poland among his 14 points. Rok 2018 jest szczególnie fortunnym rokiem na podpisanie tej umowy, jako że obchodzimy w tym roku 100. rocznicę niepodległości Polski. Z dumą przypominamy sobie, jak ten proces, w którym Stany Zjednoczone miały swój udział, kiedy to prezydent Wilson w swoim 14-punktowym programie wezwał do przywrócenia wolnej i niepodległej Polski. The Deputy Prime Minister and I had an opportunity to meet before the ceremony, where we discussed a range of issues in the strong U.S.-Poland bilateral relationship, including regional and global challenges and opportunities, economic prosperity, and the role of education and exchanges. Education and dialogue help us lay the foundation for mutual understanding and cooperation for the future. Wicepremier i ja mieliśmy okazję spotkać się przed tą uroczystością i omówić szereg zagadnień dotyczących silnych, bilateralnych relacji między Stanami Zjednoczonymi i Polską, a także regionalne i globalne wyzwania i perspektywy, dobrobyt ekonomiczny oraz rolę edukacji i wymian. Edukacja i dialog pomagają nam utworzyć podwaliny wzajemnego zrozumienia, współpracy w przyszłości. The challenges and opportunities we face today are global in nature, and the fundamental role of science and technology and innovation are essential in addressing them. Wyzwania i możliwości, przed którymi dziś stoimy, mają charakter globalny, a fundamentalna rola nauki, technologii i innowacji ma kapitalne znaczenie w ich podjęciu. So it is natural that Poland and the United States would share a tradition of scientific cooperation. We, like Poland, see that science and technology directly support national security and economic prosperity. Tak więc jest rzeczą naturalną, że Polska i Stany Zjednoczone dzielą tradycję współpracy naukowej. My, tak jak i Polska, dostrzegamy, że nauka i technologia bezpośrednio wspierają bezpieczeństwo i dobrą koniunkturę gospodarczą. The Trump administration's national security strategy recognizes that science and technology capabilities exist in many countries. Collaborations with allies like Poland advance world-class science and ensure access to the best research facilities, opportunities, capabilities, and researchers from around the world. The United States is, in fact, Poland's leading collaborator in scientific publishing. We hope to expand additional projects in biomedical and oncology research, energy, earth science, and cybersecurity. Strategia bezpieczeństwa narodowego administracji Trumpa docenia zdolności naukowo-techniczne istniejące w wielu krajach. Współpraca z takimi sojusznikami jak Polska popiera naukę na światowym poziomie i zapewnia dostęp do najlepszych obiektów badawczych, możliwości, zdolności i badaczy z całego świata. W istocie Stany Zjednoczone są wiodącym współpartnerem Polski w publikacjach naukowych. Mamy nadzieję rozszerzyć tę współpracę w formie projektów badawczych biomedycznych i onkologicznych oraz dotyczących energii, nauki o ziemi i cyberbezpieczeństwa. As the United States does not have a centralized science ministry, today's agreement will help lower the administrative burden
borne by agencies that wish to cooperate directly with their American and Polish counterparts on research and programs that benefit both of our peoples. Jako że Stany Zjednoczone nie mają scentralizowanego Ministerstwa Nauki, dzisiejsza umowa pomoże zmniejszyć administracyjne obciążenia ponoszone przez agencje rządowe, które chcą bezpośrednio współpracować ze swoimi amerykańskimi i polskimi odpowiednikami w zakresie badań i programów, które przyniosą korzyści naszym narodom. I am pleased to sign this agreement, which reflects the deep and enduring relationship between our two countries' scientific establishments. We look forward to many years of shared discovery and prosperity. Z zadowoleniem podpiszę tę umowę, która odzwierciedla głębokie i trwałe relacje między naukowymi gremiami obu naszych krajów. Cieszymy się na wiele lat wspólnych odkryć i dobrobytu. Again, I thank you all for your presence here today. And with that, I would like to welcome Deputy Prime Minister Gowin to make remarks. Thank you very much. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie tutaj, a teraz poproszę o zabranie głosu wicepremiera Jarosława Gowina, zanim podpiszemy umowę. Panie sekretarzu, szanowni państwo, to jest bardzo ważny dzień dla polskiej nauki, ale też dla polskiej gospodarki i polskiego państwa. Mr. Secretary, dear guests, this is a very important day for both the Polish state as well as the Polish economy. Podpisanie umowy z największą potęgą naukową świata, jaką są Stany Zjednoczone, to jest wielka szansa dla polskich agencji naukowych, dla polskich uniwersytetów i polskich uczonych. Signing this agreement for scientific and technical cooperation with the U.S. government creates a great chance for cooperation between the many universities, scientific centers. Ta umowa wpisuje się także w dzieło głębokiej reformy systemu nauki i szkolnictwa wyższego w Polsce. Jesteśmy nieomal w przededniu rozpoczęcia prac parlamentarnych nad nową ustawą. This agreement will actually complement the reform that we're undertaking in Poland of the scientific and higher education that will benefit that sector undoubtedly. Nauka jest wartością samą w sobie, ale rozwój badań naukowych powinien służyć także rozwojowi gospodarczemu. Science has a value on its own, but development in that area should also serve the entire economy. Polski rząd realizuje śmiałą strategię rozwoju Polski, przebudowy polskiej gospodarki, tak żeby miała ona charakter jak najbardziej innowacyjny. Polish government is organizing the restructuring of the Polish economy so that it undertakes a new shape with innovation being a leading factor. Z tego punktu widzenia dzisiejsza uroczystość ma bardzo duże znaczenie także dla rozwoju gospodarczego Polski. From that standpoint, this agreement that we'll be signing today has a very important meaning for that sector. Chcę jednak podkreślić, że w mojej wizycie towarzyszy obecność także dwóch innych ministrów, obecnego tutaj pana ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego oraz pani minister przedsiębiorczości i technologii Jadwigi Emilewicz. I also would like to underscore the presence in this delegation of two additional leading government officials, Minister Szumowski, Minister of Health, and Ms. Jadwiga Emilewicz. Wraz z panią minister Emilewicz otworzyliśmy dzisiaj Polską Izbę Handlową w Waszyngtonie, a więc instytucję, która będzie służyła zacieśnieniu wymianie gospodarczej między przedsiębiorcami z obu państw.
It is with the minister that I mentioned. We had an opportunity to open the Chamber of Commerce, Polish Chamber of Commerce here in Washington today, which will actually contribute in the development of the Polish-US economic relations. Z kolei rozmowy pana ministra Szumowskiego służyły przybliżeniu czegoś, co nastąpi już wkrótce, a więc podpisania MOU między rządami polskim i amerykańskim w dziedzinie badań medycznych. Whereas the talks that Minister Szumowski had will serve the purpose of or the prospect of signing in the near future the memorandum of understanding between Poland and the US. Ale chcę podkreślić, że współpraca naukowa to jest tylko jeden z wymiarów bliskiej współpracy między Polską a Stanami Zjednoczonymi. I'd like to underscore that collaboration in science and technology is only but one dimension of the relationship between Poland and the US. Proszę pozwolić mi powiedzieć, że Stany Zjednoczone nie mają chyba w Europie równie solidarnego, równie oddanego partnera jak naród polski. Let me underscore that I don't think that the US would find another more devoted and more solidarity-driven partner in Europe. Tak jak powiedział pan sekretarz, mamy wspólne wartości. Łączy nas przywiązanie do wolności jednostki, wolności słowa, wolności badań naukowych, do demokracji i wolnego rynku. As Undersecretary mentioned here, Poland and the US share the same values. We share the values of freedom of speech, but also freedom of scientific research. Łączy nas także współpraca na rzecz bezpieczeństwa międzynarodowego. Polska jest jednym z filarów wschodniej flanki NATO. We are also linked by the collaboration with regard to the international security, and Poland is one of the strongest ally on the eastern flank of NATO. Nasz rząd wywiązuje się ze zobowiązań sojuszniczych i przeznaczamy 2% PKB na rozwój polskiej armii, a w nieodległej przyszłości wydatki na obronność wzrosną do 2,5%. Our government is actually making good on the obligation of spending 2% of the gross domestic product on defense, and in the near future will be increasing that amount to 2.5%. Chcę powiedzieć, że wszyscy w Polsce uważają rolę Stanów Zjednoczonych jako gwaranta światowego pokoju i bezpieczeństwa za nie do przecenienia. I'd like to say that everybody in Poland thinks of the US as the guarantor of the world peace and security, and this role is not to be overestimated. Z tego punktu widzenia jako symbol traktuję to, o czym dowiedziałem się przed chwilą od pana sekretarza, a mianowicie, że jeden z jego bliskich krewnych służy w oddziale amerykańskim stacjonującym w Polsce. Which is why it was with pleasure that I learned from Undersecretary about one of his nephews who is actually serving as a US soldier in Poland. Wierzę, że dzisiejsza umowa to jest otwarcie kolejnej fazy współpracy polsko-amerykańskiej zarówno w sferze nauki, w sferze gospodarki, jak i w sferze obronności. O tej ostatniej z przedstawicielami rządu amerykańskiego już w czwartek rozmawiać będzie polski minister obrony narodowej. I believe that today's agreement serves as another sign of the close collaboration between
the US, both in scientific, economy, and defense. And on that note, there will be a visit of the Polish Minister of Defense this Thursday, who will be conducting talks with his American counterparts here. Bardzo dziękuję panu sekretarzowi i wszystkim naszym partnerom amerykańskim za to, że doszło do tego porozumienia. Proszę pozwolić, że podziękuję też moim polskim współpracownikom, którzy bardzo angażowali się w to, żebyśmy mogli dzisiaj się spotkać na tak doniosłej uroczystości. Let me thank you, Mr. Undersecretary, for all that you've done for this agreement to come to fruition, but also let me thank not only the American partners that played an important role in it, but also the Polish partners that actually play a pivotal role in bringing this to fruition. Rzeczywiście, jak wspomniał pan sekretarz, Polska jest w przededniu uroczystości stulecia odzyskania niepodległości. Just as the Undersecretary mentioned, Poland is on the threshold of celebrating the regaining of its independence, and it will be a centennial of that event. Taki rok powinien być rokiem dobrych wiadomości dla Polski i dzisiaj wspólnie z panem sekretarzem mamy znakomitą wiadomość nie tylko dla polskich naukowców, ale dla wszystkich Polaków. And a year like this should be especially an occasion to bring good news in Poland, and this year in particular will turn out to be so, and this agreement especially, not only for all Poles, but also for scientists. Zatem pora, żeby te dobre wiadomości przyoblekły się w formalny dokument. So now is the time for those good news to be actually signed on the dotted line.